Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Oversize Love 2020 kum a kirelease Chinese movie hi ana sei kit tau hite. A film kipat a chun Lin kiti numei athao khat ahung kimu in, ihet theina ding uva chun amanu hi photographer lim kap them ahi jeh chun, a in uva jong photo studio lim kikapna khat ana hong in ahi. Lim kap them khat ana hi tah jeh a chun nungah melhoi tampi lim jong ana kap jin, chujongle atamjo in amaho loi toh chun ana um bom ji uve. Alangkhat a numeinu Lin hi athao val jeh a chun mi lah a jong alhat nom behseh pon, hiche jeh a chun agonna dingin thil ijat agon a abol vang a chun khatcha ana phachom poi. Numeinu Lin in magazine avetna kon a chun Wang kiti celebrity pa chu amu in, aumdan chu amanu hin hiche Wang kiti pa chu phat sot tah a pi a pat na chu hoi in ana sa a ana deichat ahitai. Numeinun magazine ahin sim a chun interview a Wang thusei chu ahin mudoh tan, hiche chu ahile, kin numei agih dan weight 40 ahilouleh 50 noilam kadei ti chu amanun jong ahin simdoh tan ahi. Achuti phat na chun amanun jong agih dan hetna dingin weight ahung kite tan ahile, Wang in asei sang a chun nivei in ana tamjo tai. Chuin aloinu in numeinu koma, nang nathao vangin lunggim hih in lang lungnom mo hih in, loi phatah le loi melhoi tah Han kiti pasal khat nanei khula tin ahin sei tan. Aloinun Han kitipa min ahin phat chun numeinu Lin jong ajachat lheh jengin, aloi ngaitah pasal a Han kitipa ana nei jeh chun amanu hin hiche lampang chu ana gel phapoi. Han kitipa hi numeinu toh aneo lai hun a classmate le best friend khat chu ana hi lhonin, tuhin vang amapa hi mi minthang tah music producer khat chu ahitan. Tuhin jong numeinu toh hin best friend ahi jing nalai lhon e. Aloinun ahin seibeh na chun Han kitipa toh kingai ngap tango ahin ti a chun, numeinu in jong Han khu ka best friend ahi bouve. Amapan jong dei jong idei ponte ti chu ahin sei tai. Numeinu Lin le aloipa Han chu Saturday niseh le kimuto lhon a, akimuto lhon tengle exercise ho ana bol ji lhon ahin, hichun aloinu in tuni Saturday ahi e tia ahin sei a chun numeinu in jong Han in ina nga lal ding ahitai atin adingdoh gangchel in kino cheng a chun ana che tan ahi. Phat chesa aneo lai hun a akisuhto ni masat ni hun chu ahung kimu in, hilai a chun ahin dan hun jong ana kikhel tan, Han joh hi ana thao in numeinu joh chu ana gong tan ahi. Han hi ana thao jeh chun min ana noise uvin, hijeh chun amapa hin amaho koma chun ima ana sei thei pon, loi jong ana nei poi. Hiche ni a chun chapang phalou hoa konin numeinu Lin in Han chu ahung kithopi in, loicha jong ana hi lhon tai. Nikhat Han kitipa talent chu numeinun ahin hedoh tan, hiche chu ahile amapa hi piano meh ana them lheh jeng ahi. Scene ahung kikhel kit in numeinu le loipa Han in exercise abolna hun a chun pungkhai jong lhinglou lai in numeinu chu alal jeh chun ana lhu tan. Chujouva amani loicha jong restaurant khat na nehthei tui tahtah le bu tui tahtah ho aki order hun a aneh hun a chun, numeinu thil neh dan chu avel a um hon amu uva chun ana tija tauve. Alangkhat a Han in imacha ana gel pon, numeinu in jong athao hi kho ana sah poi, chujongle amani akimuto seh hun le Han in numeinu koma nahoi e ti hi ana sei jin ahi. Amani jong shopping agachena hun a chun numeinu in von khat ahin kite tan, von chu akite val phat na chun numeinun akite a chun ahung keh tan ahile, jachatna sasa a chun ahithei lou ding ahet phat na chun von chu ahin kimoh choh tai. In akile kon hun a chun Han in numeinu koma tuni na birthday ahin, nadei khat beh seiyin ati a chun numeinun ahin tot in, gollhang melhoi tah khat kadei e ti chu ahin sei tan ahi. Chujouva amani a in a in hun akijot hun a chun lampi a numeinun rabbit khat amu in, rabbit jong chu ana kisukha in, amanun jong nommo asah jeh a chun insung langa ahin pui ding atin, chupet na chun rabbit amit akan chu numeinun ana hepha poi. Ajing nikho chun numeinu te in a mi tampi ahung in, aumdan chu amaho loi hi photoshoot dinga hung u hidan ahin, hiche chu koi dang hitalouvin a crush pa Wang kitipa chu ana hitan. Numeinun jong a crush pa amu a chun amang ana hisah tan ahi. Lim akikap jou uva chun Wang in numeinu koma, nangnu hi namit ahoi lheh jenge, themkhat gong le chun model nahi thei ahi ti chu ana sei tan. Hiche jouva a assistant nu le Wang akihoulimna chu numeinun ana thim ngei in ahile, assistant nu chun Wang koma, Lin kitinu hi athaovin amel ahoi poi, ahithei ahile, amaho tobanga kona hin kidalse in. Hitia assistant nu in asei chu numeinu in jong abon a chun ana ja tan ahi. Achuti phat na chun ajing nikho a kipat in numeinu in atahsa chu plastic in ahin tom in, neh le chah apha pha jong chu ahin ne tan, exercise ho jong hatah in ahin bol tan ahile, phat chomkhat jouvin kg 1 vang chu ana kem nana tai. Jana numeinu sofa chunga atou puma neh ding aga kilah got na chun athao jeh a chun ahin po jou tapon, amanu jong tolin alhu tan ahile, hiche pettah chun rabbit ahin choilut alhai lele chu ahin mu tan ahi. Numeinun rabbit umchan amu a chun koiham khat in ahin kou dan in aum in, rabbit jong chu ahung lhaidoh in, numeinun jong anung chu ahin jui tan ahile, chomkhat jouvin amani jong koima umlouna in khat chu ahung lhung lhon tai. Chuin numeinu jong insung chu alut in ahile ahetman lou kah in tol lam a chun alhum lut tan, hilai mun a chun achung le noi kile ton room khat a chun aum in, amanu jong atija in jam ding ati ahile, hiche room chu zero gravity ahi jeh chun ana jamdoh thei poi. Hiche pettah chun tehse khat ahung in numeinu koma nadei khat kisei in ati a chun numeinu jong atijat jeh a chun jam ding ati in ahile, aleng in amanu jong hilai mun a chun akilet den tan. Chomkhat jouva numeinu tol a ahung kumlhah jouva chun tehsepu in dream fixer kiti lou tobang khat ana pe in, hiche hi nadon ahile, nadei, nahi nom, nagon a namelhoi ding ho jouse jong chu atah hiding ahin, ahivangin nanga kona vang thil poimo khat vang kalahdoh ding ahitai. Apatna chun hitia tehsepun asei chu numeinun ana tahsan pon, jana a imut kona chun hiche lou ahin peh chu adon in a imu tan ahile, jingkah ahung thodoh a langvah a akivet a chun, overweight na kona atahsa agon ana kikhel chu amanu jong akimudoh chun ana lungdong lheh jeng tan ahi. Chupet in aloinun phone ahin bol in, amasa a Wang holoi lim nakapna chu assistant nu in abon in adei e. Amanu koma gathah doh in ati tan. Numeinun jong von ho kikhel ding ahin ti a chun avon jouse ama dingin ana pha tapon, achuti phat na chun von cho a ache ni hon a akiti a akiti akeh pen chu ahin kimo a jeng tai. Numeinu lampi a hung a chun alim ana kikhel jeh in, koi chun koi ham ti chu ana he tapouvin, alim le amel ana hoi jeh chun pasal hon jong ana ve soso tauve. Wang kitipan jong numeinu amu a chun hoi asah in, nangnu hi hoilai ham khat in kamu kha in, kamu khah na mun vang chu kaseidoh thei poi ati tan. Chupet tah chun numeinun ahet lou kah in atahsa chu ahung thao in, tila tobang a chun ahung um go tan. Hilai mun a um hon ahin hetdoh masang a chun amanu jong hilai mun chu dalha in ana jam tan ahi. Phat chomkhat jouvin numeinun jong hiche lou chu adon in a imu kit tan ahile atahsa ana gong kit in, hiche ni a chun Han in phone ijat vei ham khat abol a numeinun ana pick up lou jeh chun ipi ti ham ti dong ding a chun numeinu umna lang in a chun Han chu ahung tan ahi. Han kitipa numeinu room ahung lut na chun, numeinu in ipi abol a hitia hi ana gong ham ti chungchang ho Han koma asei nom lou jeh a chun, pon tampi ana kikhu den in, numeinu Lin loinu dan a chun Han koma chun ana kisei tai. Ahivangin Han in numeinu amu a chun ahedoh pai jeng in phat masa a pat a nahoi e ana ti jeh jeh a chun, amanu lim amu a chun akikhelna ana mu pon ahi. Chujouva numeinun lou tobang adon jeh a atahsa akikhel ji dan ho chu Han komin asei tan ahile, Han in jong numeinu umchan amu a kona chun tahsan ding ham tahsan lou ding ham ana hethei tapoi. Chomkhat jouvin numeinu atahsa jong tila tobang a chun ahung thao kit in, hilai a alou don chu pungkal 10 bou che ahi ti chu hetthei ahitan. Hitia numeinun lou adon ji chu Han in ana jahda in, alangkhat a numeinu in Wang kitipa ana dei behseh chu Han in amudoh chun ana engse tan ahi. Fashion industry lampanga natong Han in aloi khat anei jeh a chun makeup ho bol dingin numeinu chu ahin pui tan. Hilai mun a chun hairstyle ajat jat ho ahin try u, phat chomkhat jouva chun numeinu jong makeup ahin bol uva konin nungah melhoi tah khat chu ahung kisuh tai. Hiche jou chun Han in a music video a dingin Wang kitipa chu hire abol in ahile shooting abol lai tah uvin Wang kitipa in, tua kathobompi nu sanga ahoi jap khat toh katho nom e ati a chun khatnun jong ana kijah in alung ahangin hilai mun chu ana dalha tan ahi. Chupet na numeinu hilai mun ahung lhun a chun Wang in numeinu dingin Lin joh hisah taute ati a chun Han ana da in, ahivang a chun director pa anop phat in Han in imacha seithei ana nei tapoi. Abana shooting ahin nei kit nauva chun numeinu in Wang kitipa adei dan Han in ahin hetdoh cheh cheh phat na chun alung ahung hangin, alunghanna chu Wang kitipa in acting abolna athem poi atin amapa sin chu avel vel in ana thosah uvin, hiche hoa kona chun Han umchan a chun Wang kitipa jong ahung lunghang doh tai. Aban sin athona ding uva chun kissing scene jong director pan ana jaosah in, Han kitipa ana nop lou jeh a chun satin khat ana kichoisah lhonin, hichea akisel lhon a kona chun midang in akikiss lhon e ti hi ana het ding u ahi. Hiche jouva Wang in numeinu koma date che dinga cinema hall a cinema ve a ahin pui a chun, anunga Han kitipa chu atou numeinun ahin mudoh in, hilai a hi ipi nabol ham ati ahile Han in, nangni nung kahin jui ahipoi, aphat kitoh hibou hinte ti chu ana sei tai. Numeinu teni nung nung chu Han kitipan ana jui jingin private restaurant khat akibook lhon a jong chun Han in ana jui lut tan ahi. Jan ahung sot phat in numeinun Wang koma in a kakile ding ahitai ati a chun Wang in party khat jaona lai hite ahin ti a chun numeinu jong ana nom kit tai. Party ajao lai tah uva chun numeinu tahsa tila tabang a chun ahung um go in amanun jong koiman ahet masang in atin washroom langa ache in akisel tan, ahivangin apam langa chun Wang kitipa aloi numei hon numeinu hung doh ding chu ana ngah tauve. Achuti phat na chun numeinu ajamdoh na ding ana um thei tapon, hiche pettah chun Han in teddy bear costume khat ahin kivon in, hiche von chu numeinu ahin kivonsah in Wang ho hetlou kah chun numeinu ahin puidoh tai. Hiche laiya Wang ahung a numei melhoilou tahtah toh Han akimuto jouva chun Wang in Han koma, Lin khu amelhoi hih henlang gong hile kadongma dingin jong kadeipoi tia Wang in asei chu numeinu Lin in abonin ana ja tan ahi. Hiche thu numeinun ajah a chun alungnom mo lheh jengin, in lam ahung kile hun a chun Han in numeinu koma, Wang kitipa hon namel so bou adei ahin, nalungset ahipoi ti chu ahin seitan. Chujouva Han in numeinu a in uva ahung thah a chun, olmo hih in, nang tabang adei ding pasal tampi jong um nalai ahi ati a chun, Han thusei chu numeinun ana tahsan pon, ajeh chu Han hin numeinu hi aloi tilou thil danga ana gel lou ahi. Phat chesa aneo lai hun chu ahung kimu kit in, numeinu hin Han kitipa hi ana lungset ahin, nikhat aloi ho toh numeinu chungchanga ana nuina uva Han in, Lin kitinu ken jong kadeipoi ti thu Han in ahin sei numeinun ajahdoh a kona chu alungsetna a kona ana kidaose dan ahitai. Scene ahung kikhel kit in Han le aloipa atouna hun a chun aloipan Han koma, phat masa laiya Lin kitinu toh nana kideilou, nana kingailou chu nakisih em ti chu adong tan. Chuin Han in phat chesa ahin geldoh in, numeinu Lin in aloi ho koma, Han kitipa hi loi tailou thil dang akalval kagelpoi ti thu Han in ahin jahdoh a chun alungthim anom mo in, alang alanga asung langa kilungset hun jongle hiti ho jeh a hin akilungsetna thu hun chu seidoh louva chun hiti chun ana um tan ahi. Scene ahung kikhel kit in shooting a dinga achaina ahi phat na chun hilai muna panla jouse chu nilhah lam a hin restaurant a chun atou bom tauvin, alangkhat langa Wang le Han kitipa washroom a ana kinelna hun a kona chun amani jong ahung kinel sang hon in ahung kidal hon tan, hilai muna um ho jouse chun amani chu ahin phal tauvin ahi. Chujouva Han le numeinu in ahung kile hun a chun Han in numeinu koma, Wang le loi hon guhthima hitia na umdan hi hin hedoh le ipi ti ding u ham tin ana dong tan. Numeinun ahin donbut in gong hileng nangin jong nadei pon nate atin. Han in jong hiche jeh chu ahipoi tia ahin sei jouva numeinun ahin donbut kit a chun, kathao hi nang jeh ahi atin. Han in jong ipi dinga kei jeh ong tin ana dong tan ahi. Aumdan chu aneo lai hun a Han in aneh ding ho numeinun akithopi a gangchal a ana neh chai ji hun a kona chu chapang gilou hon ana noise theilou ahitan. Alangkhat a Han in phat chesa ho hi ana melchih jou pon ana geldoh jou tapoi. Chupetna rabbit mit akan tabanga Han mit ahung kan chu numeinun ana mu pon, injo langa tehsepu in numeinu koma, hiche lou hi nadon ahile, thil manlu le apoimo tah khat nakilahpeh ding ahi ati chu, Han kitipa a memory, phat chesa amani ana umbomna hun thilsoh ho jouse chu ana hitan. Hitichun Han jong alunggel, alungthim phat chesa ho chu athemthem in ahung mang pan tan ahi. Ajing nikhoa Wang le numeinu Lin akimutona hun a chun numeinun Wang koma, kei hi katahsa hung thao kit le nadei ding nalungset ding hinam ahin ti a chun Wang in, ipi dinga hiche thu ho chu tutah a nasei ham? Thunop nop tua imasang uva shooting ibol ji lampang u joh hi kihoulim hite ahin tin. Hiche a kona chun, numeinun jong hung thah thao kit leng Wang in idei pon tin idalha tante ti thu chu ahin hetan ahi. Akimuto jou hun a chun numeinu Lin jong tehsepu koma chun achen, akumkhua kagonna thei ding lou um am tin tehsepu chu adong tan ahile tehsepun jong aumin ahivangin hiche hi side effect alen lheh jenge. Achaina le nahin deilou maithei ahi tia tehsepun ahin sei vang a chun numeinu in thil dang gel louvin, Wang kitipa dongmanu kahi pou le atin lou chu ahin kilah tai. Chomkhat jouvin numeinun lou chu ana don tan, alangkhat a Han lungthim a chun, Lin kiti numeinu hi aneo laiya a classmate ana hi bompi, ana hetkhah numei khat ahi bouve ti chu alungthim in ana um tai. Ajing nikho a chun music video atho release ding ni chu ana hitan, numeinu jong press conference a ahung a chun shooting ana bol bompi hon numeinu chu mit khat in ana ve tauvin, Wang kitipa koma ache a jong chun numeinu chu ana nahsah tapoi. Chuin reporter hon numeinu koma phat masa laiya nana thao a surgery nakibol a kona nahung gon ham ti thudoh chu anei tauvin, alangkhat a Wang kitipa jong sei ding helouvin ajahcha behseh jeng tan. Chuin Wang in reporter ho koma Lin toh kakikah hon a imacha aumpoi, kei hi numei chomkhat toh kakidei ahi bouve ti chu ana sei tan ahi. Hiche thu a fans hon ahin hetdoh uva kona chun numeinu chu ana vetda tauvin, hiche pettah chun Han in numeinu chu ahung puidoh in, Han in numeinu chu actress khat ahi e ti bou chu ana het ahin, thil dang ima vang ana hetapoi. Hichun numeinu Lin in Han koma kap pumpum a chun, kei hi naneo laiya na classmate, na best friend nu Lin kahi e tia asei vang a chun, Han in vang hiche ho chu khatcha ana melchih tapon. Amapan ana melchih khat chu ahileh, a classmate Lin kiti athao a thao khat ana he in, amanu chu aphat a pha ahin, kalungset a kalungset ahi ti thu chu ahin seidoh tan ahi. Achuti phat a chun numeinun a phone ahin ladoh in, Han toh lim ana kikap bomna hun ho chu avetsah tan ahileh, numeinu lim ho chu ana mang tan. Chujouva chun Han in numeinu hilai mun a chun ana dalha in, numeinu Lin jong lungnom mo tah a chun in lam chu ahung kile tai. Amanu tahsa poh akikhel phat na chun Wang in jong ahepha tapon, Han in jong adon tapoi. Achuti phat na chun amanu hi achangin aum ji tan ahi. Nikhat numeinu Lin in la kirelease thah khat ahin ngaidoh, ahin jadoh in, hiche la thuchang ho chun phat sot tahpi a pat a numeinu koma lungset thim thu ana sei ngam lou ho kiseina la chu ana hitan. Hiche la ajahdoh a kipat a chun numeinu in Han chu ahin hol lele pan tan ahi. Numeinu in Han kitipa ahol lele vang a chun ana mu tapon, achuti phat na chun asunglam le apolam hoina ho kichensahna ahin het phat na chun, lou ahinpi tehsepu koma chun agache kit tai. Hichun numeinun tehsepu koma phat masa laiya kahin dan, kaum dan tobang in nei umsah kit tan ati a chun tehsepu in, tua hitia naum chu nang dei ahin, hitia chu nahin ding ahi. Numeinun asei bena chun, hinge kana bolkhel in, ahivangin kalunggel a ipi um ham ti phat sot tahpi a pat a chun kana hethem pon. Tuhin jong imacha kahethem thei mong mong poi ti chun asei kit tai. Achuti sei phat na chun tehsepun jong numeinu chu last chance ape in, tila aum dan tobang a chun aumsah in, park langa chun ahung in ahileh, Han in jong numeinu ageldoh a, amin ahin kou a chun akipah behseh jengin ana kap tan ahi. Kum khat chu ana che tan, numeinu hin dieting ho abol a kona chun atahsa chu ana gong in, pasalpa vang a langkhat langa chun ana thao lheh jengin, chomkhat jouva chun amani jong ana kicheng lhonin, happy ending chu ana hitan, thusim jong chu hichan hin ana kichai tan ahi. Hiche thusim a kona thudoh inei nom u chu ahileh, apolanga hoina dei am, asunglama hoina dei am, ahilouleh ani nia hoina dei am ti chu comment a ana sei u hite. La a vom jongle arasi ahi jeng e ati banga chun, thao henlang gong jongle arasi a ina lah mai ding u ahitai. Tunia Chinese romantic movie Oversize Love ina seinau chu hichan hin akichai tan, isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahileh, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin, hitiho tobang thusim ingainom nom uva ahileh, like, subscribe, share ana bol jing u hite. Aban teng thusim ngaitah a puma ikimuto masang uvin damsel sel u hitin, hiche thusim hi jingkah ana ngai ahileh jingkah pha, sun a na ngai ahileh sun pha, jan a na ngai ahileh mang pha.